Bongot mahita tu parminggota sadarion di Minggu tanggal 12 September 2020 sada. Pinuji made bata aman itu hata Yesus Kristus. Naungu pasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu parto dio siabanu agijang di bagasa Kristus. Ibana mamang aleho di hita las ni roha doho pakirimun natugu. Laho mangihuton ibana. Ima tutu ragam do pasu-pasu di leho Tuhani tu hita di nama mulus hama olonon. Sai di pahot Tuhani ma pakirimun natugu di hita. Hamua kadongan namarpungu di gereja manang di bagas nabi. Marsi hohok matotong rohata mangihuto dohok manuhu silang ni Tuhani. Talehom ma puji-pujian. Hasangapon dohok hamuliau tu Tuhan debata. Hasangapon ma di Tuhan debata nama noktongi. Di homa tama pamujion ro di saliling-lilingna. Atong talehom marohata dohok todita upuji ibana. Gugutan nang pikirata di ibana mai. Songo topi ni mingguta sadarion. Marhabisuhon di bagasa Yesus. Huhu didok dotu hita. Nasa nagiot mangihuton ahu. Di suadahom madirina. Dituhuk masilang nato ibanai. Dihutom maahu. Alani ing. Tapuji matohata. Marede mahita siabukwede. Nomor 17 Raja natumimbul. Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi perbadian na tumapalangi dohok tanoon. Amen. Tungi semadong aku dia kabanu agijang, jala dukun niho, dangadong di halomoho rohaku di tanoon, nang pemerus sibuku dohok rohaku, sai debatado partano batoan ni rohaku, jala parjabaraku saliling-lilingna. Ay didok hatamdo, nasa nagiot mangihuton ahu, disuadahom madirina, dituhuk masilang nato ibanay, dihutom maahu, ay nanaing paluahon hosana, mangagohotsado, alay na aguan hosa alaniyahu, dohot alani barita naulii, ido padua hoca. Haleluya. Haleluya.
martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si roha jalan abonar, mauliate hudok kami, ala di pabicar hodo tu kami barita nauli, nama dongani roha nami, ay ala ni ubahin hutada kami ho, dohok lomo ni roham. Di pangido roha nami naing mangulahol lomo ni roham kami saliling di nguluon. Jalan naing martua kami bahenonmu. Sai parbadiay maroha nami marhite-hite todim. Jala pargugui ma kami mangorom hisap-hisap dohot manggota por roha portibion. Sai palas maroha nami mangoliho. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede kita siabukwede nomor 697 Molohodo hui hutan. Molohodo hui hutan, dame sonang rohaki. Horas dalam artuan nasana hinokopni hototongi hutonoku Yesus napaluaan hosapindo oloaku alani martuan Yesus napaluaan hosa pinto oloaku alani martuaan. Patik ni debata dihita di minggu pa 15 dung Trinitatis sadarion. Ima patik parjulu sahatu patik pa 10. Patik parjulu. Ahudu Jahuba debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanommu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tungga besi sobaon manang siuluan. Patik patoluhon, dang jadi dohonomu goar ni debata, ianggo soture dalanna, aihona uhumna dusugut akka namarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari mingkui, dina onomari maulahamu nasa siulomu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe namanggebati hutam. Ai di nonomari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai, jala di perbadiai. Patik palimahon, iko pasangapomu donatorasmu asa martuaho, jala liling mangulu di tano nanilehon ni Jahoba di batam diho. Patik paunopon, unakko mamunu. Patik papituhon, unakko mangalakku. Patik pawaluhon, unakko manakko.
patik pasiahon, una ko olo makatidakon hata na sotutu, maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lupuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Bohado padok ni debata taringo tu patik na sapului, oddo. Ahudu jahuba debatam, ninna debatata. Pargugu na sohatu dosan jala parimas. Siluluho dosa ni ama-ama tu pinopar na rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan na suguroha diahu. Alai asido rohaku di akan na beribu-ribu, akan na marholong ni roha diahu. Naso mangalausi patiki. Ima sahakna, atong rak mangidugugu mahita sia Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Marede hita sia bukuede nomor 222, tujuluni Tuhaku. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata, nabadia jalana bonar, parasi jala partaluk ni roha jalana basar doho, sai marpangulahi marohami dahami, dibaheni, sese sama sudi dosa nami, dangadong nahu pangasaho kami dukun ni asini roham, hati goran na pinatu pani anak mudo nahu pangasaho kami tujulum. Asi maroham dihami ali debata. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami akan nahinokko ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hodo haluan nami jala haporusan nami. Dukun niho,
dangadong nahuhaposi kami, alanii, say sama dosa nami, asa unang mangonay berimasmu tu kami. Asi maroham di kami ali di bata. Ali Tuhan, say urupi mahami na di pardangolanon, say tatap ma bangso nami. 2 tahun nema hamamasa ni sahib bulun si pangagon mangonggopi kami. Torop dongan namin na tariluilu ala hamatean, marsirang siya si solhot, keluarga, natoras, nang anak kope. Sese sama dosa nami, asa unang mangunay be toru-torum tu kami. Amin. Tabigima baga-baga ni dewata taringo tu hasesani dusata. Ala ni pangalaw siyota do ubahin na tertulang Kristus. Jalabinahin ni hajahatota do iba na mabugang. Ape tu iba na picang-picang parhitian ni hasonang ata. Jalabinahin ni bugang na malumita hilala. Hasangapo ma di dewata na digijang. Amen. Marede hita sa bukwede nomor 190 Las Rohaku situtu. Las Rohaku situtu, Mega Jesus manjalani hajul maun ai ibana paluahon jolma manisiai sian hamagoani Las Rohaku situtu Mida Jesus laburju patuh bahon hanguluan diau nadi hamagohan tung salungu dosaki Hata ni debata epistel di mingguta sadarion tersurat di Puda sada ayat 29 sahat 30 tajahama marsika soring. Ala naung kinagigihon nasida parbinotoan jaladang dipilih biar mida jahuba. Jaladang dioloi panuturyoku, jaladang dipekon sadok pisang-pisangku. Jadi ikon panganon nasida parbue ni dalam nasida.
jala habutokonon na saka-saka ni rohana sadiri. Ai panudalion ni halak naoto laos mangulu nasida, jala hapedemon ni halak nabodo laos mangagu nasida. Alai manang ise na manangi honau, marsonang-sonang maibana maringanan, jala sonang rohana maradupun haguduru doho jea. Ima sahakna, mertua dua kana to mangihon hata ni dewata, jala na peopsa. Amin. Marede hita sia bukuede nomor 690 hibul rohaku. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus, sore mulutku di Tuhan Yesus, ihutonoku do Tuhan Yesus, taloloas sumurube, beta ihuton ma Tuhan Yesus, honari jodoh roham patulus, beta ihuton ma Tuhan Yesus, say unang ho sumurube. Tahatidako maha porsiao taing, songon na hinatidako ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahuba, ido ama pargugu na sohatu dusan na tumapalangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadaing, ima na tindubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya tod di perbadia adorang soha bubuan. Ido tohatan atau maun nabirnit di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinorsilang. Natua tubano toru dung ditanom. Namula mangulu di ari patoluhon. Nama naik tu surgong. Lahundul tu siamun di debata Jahuba amanaing. Pargugu na sohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohok na mate. Au porsea ditodi porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatofa ni halak Kristen akan na badia. Dohok dihasesani dosa. Dohok dihatai na madok. Mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate. Dohok dihanguluan na sorasuda. Amin. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata Jahoba amanami, nahusobahami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mauliate marohanami ali Tuhan, disaluhut asi ni roham, dohot holong ni roham na mangiring-ngiring parnguluan nami sahak tutikion. Marpungu hami ali Tuhan, marsada di bagasako laho mamuji, pasangapo guarmu nabadiai. Ali Tuhan debata Jahoba, pargugo nasuhatu dosan. Mauliate marohanami ali Tuhan, sahat hami di minggu pasapulu limahon dung Trinitatis on. Asa di bagasan mingguon ali Tuhan, lam tarida holong ni rohanami, jala dapat bisuk kami ali Tuhan, marhite-hite hatam na badiai. Ai didok Tuhan Yesus dosa hali,
nasa nagiot mangihuton Tuhan Yesus di suadahom madirina. Atong ali Tuhan say pargugui mahami mangulahon pajuon dohot mangulaho pagkubasion di tonga-tonga ni parngolon nami. Nang ditikyon ali Tuhan martangiak kami ali Tuhan disaluhut pagkubasion ni Huriam, Huria Kristen Batak Protestan di Portibion. Say homa na jongjong di tonga-tonga ni Huriami ali Tuhan. Laho madalaton pajuon na siyako. Laho mangulahon lomo ni Roham. Asa di bagasan lomo ni Roham ali Tuhan. Hulau kami sa luhut pagkubasyoni. Sahat tu tangamu amali Tuhan. Jalaho mamasu-masu sa luhut pangulan ni Huriam. Padita, guru Huria, Bibelfro, diakones, evangelis, dohot situa. Dinalaho mangulahot tohonanna. Dinalaho mangulahon pagkubasyo di tonga-tonga ni Huriam. Parguguy na sida li Tuhan asa tunglam gudang na ruas ni Huriam. Dinalaho mangulahon hatam na badiyay. Nakutangnya ko kami ali Tuhan ruas ni Huriam. Manang di dia pe nasida nuay ngali Tuhan. Diak kaulaon na maragami. Diak ka parsorion di tonga-tonga parnguluan nasida. Say homa toktong ali Tuhan na mangarajai roha ng pikiran nasida. Asa di bagasan las ni roha ng di bagasan arsa ni roha pi ali Tuhan. Say homa na manoktong di bagasan roha nasida. Ali Tuhan di bata Jehovah amanami tongon di bagasan taonon di ulaon pagkubasyon ni Huriam HKBP do tema tahun pemberdayaan. Say homa na mamasu-masu program ni Huriam ali Tuhan. Asa boy hami lam hebang di ulaon pagkubasyon. Lahu mamuji pasangapon guar muda badiyay. Di ulaon hatopan nang di ulaon distrik, ulaon resort, dohot di ulaon Huria marsada-sada. Say homa li Tuhan namian di bagasan pakobasyoni asatong hupuji jalamar mulia guarmu nabadiyay. Nang hutangyak ko kami ali Tuhan yak kasudut na tumua asa di bagasan pakirimon nasida mangulu ali Tuhan. Jala asa lam hebang nasida ali Tuhan. Laho mangajari akka sudut na poso. Nang sudut na poso pi ali Tuhan. Asa lam giot laho mangulahon makobasi di tonga-tonga ni Huriam. Ali Tuhan di bata Jehovah amanami martangiak kami ali Tuhan. Di bangsa dohok negara nami, negara Indonesia. Say homa toktong ali Tuhan na masu-masu panggom-gomi nami, pamarita nami ali Tuhan. Say homa na masu-masu sa luhut rakyat Indonesia. Nang di tonga-tonga ni parsorion na matsebalga ditikyon ali Tuhan. Panahit sorimago COVID-10 siya na toktong adong di tonga-tonga ni parngolon nami. Ajari hami ali Tuhan asa toktong mangulahon lomo ni Roham. Nang buhay hami ali Tuhan bonom di bagasan arsa ni Roha. Alay mo lohodo na madongani hami. Jala hodo na huito kami. Marlas ni Roha hami ali Tuhan. Tinalaho mangulaw sa luhut nay. Nang martangiak kami ali Tuhan asa parguguy hami ali Tuhan. Jala marsada ni roha hami pasidikon COVID-10 siya tonga-tonga ni Portibion. Ali Tuhan di bata Jehovah na usab bahami ibagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Upuji hupasangapami mahu ali Tuhan nang satokin nari tinalaho mabigi hatam na badia hami ali Tuhan. Say homa na toktong mian di bagasan rohanami ali Tuhan asa marhite-hite hatam na badiyay. Di bagasa parngolon nami mangulahon lomo ni Roham hami ali Tuhan.
Ali Tuhan di bata nama rasi roha pardosa na gudang dohami ali Tuhan. Jumulose sama dosa nami na gudangi. Asa tamahami gabe habauran ni pasu-pasum. Sahat di homa daging dohot tot dinami ali Tuhan. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Si palua jala sioko pami. Amin. Marede hitang siabukuede nomor 232 Jesus urupi huhut papungu pilihan sadaa doho sadabi. Dame ni debata na sumurong siyan sa luho na roha, ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Dongan sa haporsyaon di bagasan Jesus Kristus, ama nami, ina nami, manang nadidia pena di bagasa tikion, tabe siyan katorpusat hakabipepe raja tarutong. Pakirimo dohot tangyang nami, toktong hamuna di bagasan hahipason, gogo dohot las ni roha, di partikian na maol ala ni pandemi COVID-19. Tuhatta toktong na madongani hita. Hata ni debata, di minggu na pasapullimahon, dung Trinitatis Sadarion, tersurat di Evangelium Markus bidu walu, mamuka sian ayat 31, sahat rodi ayat 30. Jadi dipukka mamangajari na sida, ia anak ni Jolmai, ikon gudang do si taunon na, ikon bolokonon ni akasitua dohot malim, dohot si boto surat do ibana, laos pusaon na do, dungi mulak mangulu do diari patuluhon.
Patardo di pabua hatai. Alai diarahon si Petrus maibana, disolsoli maibana. Alai humusor maanggo ibana, di panotnoti maakkasisian nai, dipitsang ma si Petrus ninnama. Laho maneho bolis sian labukon. Ay dang na di paruhahon ho na di debata. Akka na di jolmado. Laos di juma na toropi rap dohat sisian na. Didok matunasida. Nasa nagyot mangihut tonaw. Di suadahon madirina. Dituhuk masilang na tuibanay. Diihutton maaw. Ay nanaing paluahon hosana, mga guhot sado. Alay na aguan hosa alaniaw dohot alani barita na ulii. Ido paluahosa. Ayaham atong gunana di jolma nang liat portibion di omo ang gomagodo hosana. Ayahado na tarlehon jolma bahen tubus ni hosana. Asa moloadong na meila alaniaw, manang alani hatak kipe maradupon bangso pangalakup jala pardosaon. Laos maila do anak ni jolmay sogot makatidakoni dinaro ibana di bagasan hasangapon ni amana rap dohot suru-suruan akka nabadiyay. Ido sahana. Dongan sahapursiyaon na hinaulungan ni Tuhata Jesus Kristus. Memenangkan kompetisi dan menjunjung sportivitas itu penting. Tapi kemanusiaan di atas segalanya. Apresiasi saya untuk Roger Kasugei, peselancar Filipina yang melepas kesempatan meraih emas demi menolong atlet Indonesia yang terjatuh dalam lomba. Salam dari Indonesia. Padohanon ni Presiden Joko Widodo di hari sia Desember tahun 2010 sia. Dungadong barita natar barita di sadok portibion di tiki perhelatan SEA Games taringo tu aha na pinatupani sa halak atlet selancar sian Pilipina na margoar Roger Kasugei. Jadi Kasugei mengurupi sahalak atlet sian Indonesia di semifinal. Alamadu madabu si Arif Nur Hidayat out suranna boedo si Rogeron terus marluba jalamonang boibana gabe peraih medali emas di SEA Games. Alayala diberengi bana madabu si Nur Hidayat, Arif Nur Hidayat, gabe dipaso ibana ma, diurupi ibana ma, diangkat, dihidat ibana ma, dibuam ma, tu darat si Arif Nur Hidayat. Jadi, na pinatuduhon ni si Roger Kasugei, omma naharuar siya bagasan rohana. Laos, di bagasan partikian, gudang maaka pujian, gudang maaka respons, sian masyarakat Indonesia, dohot sian masyarakat internasional, adong namadok, respect, hormat, salut, berhati mulia, luar biasa, juara sejati, juara yang sesungguhnya. Itulah Roger Kasugei, atlet selancar dari Filipina. Nunga di POP bana be lobi sian medali emas. Nunga dapat ibana pengakuan. Taringot tu kemanusiaan na pinatuduhon ni ibana. Aksi heroik Roger Kasugei, gabe inspirasi, gabe si persiajaran di sadok portibion. Di dunia, nagok kompetisi Peter masuk olahraga. Bodo tarida, haulion ni roha ni jolma, mulo ditangihon panggora ni roha. Sada contoh,
nyata. Sungguh dia implementasi ni pengajaran ni Tuhan Yesus taringot tu parenguluon. Naulomohan mangurupi sia diurupi. Pasangap pun sian na dipasangap. Marhobas sian na dihobasi. Ay anak ni jolmay pe. Tuhan Yesus dadarotu portibion. Asa dihobasi garitahe nanaing makubasi do. Ido pangajarion ni Tuhan Yesus tuak kasisianna. Doh tuganup nara mangihuton ibana. Gabi dipatuduhon ma namarasing situtudo. Pikiran ni debata, doh dalan ni debata, sian pikiran ni jolma, doh dalan ni jolma na arong di portibion. Songon na didok di buku Yesaya bidu 55. Ay dada pikiranmu pikirakku. Jala dada dalanmu dalaku. Ay songon tibo ni akalangit sian tanaon. Songon ido tumimbo akka dalaku sia dalanmu. Jala akka pikirakku sian pikiranmu. Diajarhon, dipaingot Tuhan Yesus di bagasan turpuk sadarion taringot tulapatan ni harajaon ni debata jala aha lapatan na mangiutot Tuhan Yesus Mesias si paluai. Marasing do siya pikiran ni jolma. Marasing do siya pikiran ni halak Yahudi. Marasing do siyan pikiran ni portibion. Yanggo mangihuton pakirimon ni halak Yahudi didok messianic hope, pengharapan Mesias. Pakirimon taringot tu si palua. Dihirim na sida do si palua na gogo na perkasa songon pemimpin na hudul di harajaon na gogo si tutuna sangap si tutu. Ido dihirim na sida. Dihirim na sida do Mesias na boy. Paluahon na sida siyan penjajahan ni kerajaan Romawi. Dihirim na sida do Mesias na boy mabuan na sida mulak tu masa-masa kejayaan songon ditik kini raja na sida si Daud. Raja David na guk hamorahon. Guk hadumaon, guk hadameon, guk haulion, guk hasangapon. Gabi marsangap bangso Israel di sadok portibion. Natubo di bagasan rohana sida taringo tu harajaon ni debata na binuan ni Tuhan Yesus manang si pasauton ni Tuhan Yesus tarsongon harajaon na di portibion ma. Nagugo, naduma, nadame, na dihabiari jolma na di portibion jala tu sima anon suruon na akasisiani. Jadi pakirimon nadapo roha dosa sitong na ay nung nga di ida na sida di bagasan diri ni Jesus hagugoon habisuhon dohot huasui waso na siya banuagidjang ay macay malodo Tuhan Yesus marjamita. Marhuaso do ibana lao mabuat jolma tu hatigoran. Mengubah pikiran na sida. Buhay do dipatupa Tuhan Yesus akat tada halongangan. Dada songon akka guru manang pangajari na di portibion. Halak Yahudi. Rabi Yahudi. Dagsongani Tuhan Yesus. Alay tung marasing situtudo. Jadi hirim situtudo rohana sida. Yanggo harajaon nanaing si pajongjongon ni Tuhan Yesus. Ima harajaon portibi. Songon ditik kini. Raja David nasay di bangga-banggahon na sida. Alana ini. Siyang mulana. Natubo tu bagasa rohana sida. Ima di dia maawan non ditiki harajaoni. Hudul di siamun manang hudul di habirang. Songon na pinangido ni si Johannes do si Jakobus. Anak ni si Jebedeus. Gari omak na pena. Pola makatahon tu Tuhan Yesus. Tuhan Yesus. Bay maanak kon. Sada di siamunmu. Sada di habirangmu.
Jala akasisian nasik pena. Songonido pikiran nasida si Petrus dohot akan asing. Dan dia tu si nasida do pesong padohan ni Presiden Amerika Serikat John F. Kennedy yang mengatakan, ask not what your country can do for you, but ask what you can do for your country. Jangan tanya apa yang bisa kamu peroleh dari bangsamu, tetapi apa yang bisa kamu perbuat kepada bangsamu. Yang go dibaga sa pikiran ya kasisiani, mana boy buat aku sian haraja unonan non di dia ma posisiku. Imaroha hapurtibion, sangat manusiawi. Alan ido arsonggot nasida, ditik kiri bege nasida. Naneng masa tu Tuhan Yesus marhite turpuk jaminta sadarion ay nalao manasida tu Jerusalem. Alayahan na yung masa di Jerusalem songgot rohanasida mabigi ay dirokot Tuhan Jesus tu nasida taringot tu. Sialaman ni Tuhan Jesus naikon abolokonon ni aka situa ni malim. Aka nabisuk ni portibion si boto surat. Ikon bolokonon na ibana, pusaon na ibana, marsitaonon ibana. Dungi mate tersilang. Jalahehe diari patuluhon. Dang dapo rohana sida. Mereka kecewa. Mereka bersedih. Mereka protes. Tentang apa yang akan terjadi kepada Yesus. Dang tarjalo na sida padohan ni Tuhan Yesus ini komarsi taono ni bana. Jalanai ko tulakon ni halak Yahudi. Tulahon ni akka si boto surat. Dohot akka pemimpin di Jerusalem. Ibana. Alani ido dipaingot si Petrus Tuhan Yesus. Alay ahamedo ko Tuhan Yesus. Tunasida. Dipanuknoti manasida. Diajari manasida. Jala dipaingot Tuhan Yesus masih Petrus. Bolis. Lao maho sianau. Ay dada pikiran ni amai. Pikiran ni debata. Na dibagasan pikiranmu. Tung pikiran ni jolmado. Lomo ni rohani portibiodo. Nahina lo mohommu. Alani lao maho. Madao maho sianau. Ido. Na pinasaha ni Tuhan Yesus. Tu si Petrus. Dohot tu akka sisianna. Naso mga tu si taringo tu hadirion ni Tuhan Yesus. Nasalamat dok do Tuhan Yesus. Daw. Nagsalamat dok Tuhan Yesus. Ido hata ni debata. Jala ido nanaing masa tu tonga-tonga nasida. Ido nanaing masa tu Tuhan Yesus. Ala ni ikosaud doi. Hobartu hata ni Tuhan Yesus. Jala dada hulani. Aka manami doot inanami. Aka sisianipe ikom mangihuton jejak kaki Yesus. Dadaholan aka sisiani. Sude aka nara mangihuto Tuhan Yesus. Ikon mangihuton jejak kaki Yesus. Dan jejak kaki Yesus itu tidak mudah. Tidak gampang. Sangat sulit. Dan berat untuk diikuti. Ay didokot Tuhan Yesus dong. Nasa nagiot mangihuton au. Di suadahon madirina. Di tuhuk masilang na. Jala diihuton maaw. Ay nanaing paluahon hosana. Mangagohosado. Alay na aguan hosa alaniaw. Dohot alani barita na ulii. Ido na balua hosa. Sangat tidak masuk akal. Dang tarjaloroha akamanami rot inanami. Alay ido hasitongan. Diarahon Tuhan Yesus. Asa olo macuadahon diri. Olo manuhuk silang. Hape macuadahon diri. Masay borat, masay maol, masay hacit. Jala manuhuk silang masay maul, masay borat, masay hacit.
dang na mura-mura manuhuk silang aka manami dot inanami. Ayamu tayo manuhuk silang, manang macoba manuhuk silang, borat, mahol, songon na nidok ni tiulok Asia natarbaritai ko suke koyama. Tiada gagang pada salib. Dan ngadok si tiopo di si nakpe borat, jala licin, jala nakpe perhot, alay masay borat, macay hatsit. Ima, hamaolon ni namanuhuk silang ni Tuhan Yesus. Alan ido protes akasisiani. Dang terjalo rohana sida. Alay songo dia pe padapot ni sisiani, songo dia pe padapot ni aka halak Jahudi, songo dia pe padapot ni aka malim dohot si boto surat, songo dia pe padapot ni portibion, hau todo silang ni Tuhani. Alay ido dalan ni debata, rancangan dan pikiran Allah sakap doh rohani debata ikonido. Dangadong naboy mangubai ikonido na saut anak ni debata ikon marsitaunon ikon dia blokon jala ikon tersilang di patuduhon Tuhan Yesus marhite jamita sadarion jalan Allah bukan jalan manusia. Pikiran ni debata dan pikiran ni portibion. Ia portibion, ia jolma di portibion, ia gereja, ia halak Kristen na adong di portibion, sahat tu sadarion, toktong do bergumul, suku-sukun, taringot tu pengajaran ni Tuhan Yesuson. Ay terjalo doi, macuada hodiri, manuhuk silang, isi na boy mangulahoni. Ayang gorohat na pikiran ni jolma na di portibion ima termasuk di gereja dang terjalo nongi na macuada hodiri dohot na manuhuk silang maralo doi turohani hita jolma jala molotadok maraloi turohata berarti na mangalo lomo ni rohani Tuhan Yesus do hita disi. Dangolo hita manuhuk silangi. Dangolo hita macuada hodiri. Namar lapatan. Dangolo hita mengikut Tuhan Yesus. Tetapi kita mengaku pengikut Yesus. Halak Kristen. Sihut Tuhan Yesus. Unang manyan marasing pikiran roha doho pabahenan. Ikut selaras doi. Molo tadok hita sihut Tuhan Yesus. Ahado lapatan ni. Tapi mga kamanami dot inanami. Sejarah gereja membuktikan. Dan sejarah dunia membuktikan. Bahwa kecenderungan manusia. Termasuk banyak orang Kristen. Adalah melawan keinginan Tuhan Yesus. Masa doi di sejarah. Ditiki masa Renaissance. Ima di abad pembaharuan. Hira-hira di abad 14 sahatu pa 17 may. Ima masa peralihan sian zaman pertengahan tu zaman modern. Di bagasan partikiani tunggogo sangap dihabiari do gereja na adong di Portibion. Khusus namai di Eropa. Gereja marhuaso di perngoluan personal ni jolma, perngoluan sosial, perngoluan ilmu pengetahuan sosial, dohot politik di Eropa. Dari dari satu tikion, taida, akka katedral bangunan gereja yang sangat besar, sangat tinggi, dan sangat indah, sangat kokoh. Kurang akan lukisan-lukisan na bersejarah di sini. Nama cayuli situ tuh. Jala di bagasan partikian itu morado gereja. Goda kian artana. Dakolanya kamang. Tentarana pe gudang. Dengan senjata-senjata paling canggih. Yang setiap saat bisa dikirim untuk berperang. Dan memenangkan peperangan.
Tapo to di sejarah gereja. Aka manami dot inanami. Jala aka pimpinan gereja. Sangat disegani dan ditakuti. Mereka adalah seperti raja dan pangeran. Alai kenyataannya kamang dot inang. Justru itu adalah pengkhianatan terhadap panggilan Yesus. Dan dihalomo Tuhan Yesus sih. Alan itu di masa reformasi gereja. Na diinspirasi. Naposo ni debata. Sahalak teolog padita naposo na margoar. Dr. Martin Luther. Na mamikiri tarima tu hadirion ni gereja. Mengajak back to the Bible. Kembali ke Alkitab. Mula matuhatan ni debata. Marhite na dipampangkan ibana 55 dalil reformasi di gereja Pitu gereja Wittenberg di Jerman. Dito gihon ibana mga Kristen na arong di Portibion asa mulak tuhatan ni debata ahado lapatan na gabi si ihuton Kristus. Berkembang ma teologia di bagasa tiki, teologia salib yang bertentangan dengan teologi kemuliaan. Teologi kemuliaan meningkatkan kekuatan, kesuksesan, kemuliaan duniawi. Dan hobari Tuhatani debata. Didok ibana, theology of the cross. Teologi salib. Teologi penderitaan. Hobar tu jauh-jauh ni Tuhan Yesus. Ia ise nagiot mangihuton au. Disuadahun madirina. Dituhuk masilangna. Diihuton maau. Dada sabalik nama silang tujol manasing. Mababeban tujol manasing. Menindas orang lain. Menguasai orang lain. Itulah teologi kemuliaan. Ala yang teologi salib menekankan ketundukan kepada Yesus. Soalnya itu tong namasa di Jerman ditiki perang Portibi na paduahon. Ditiki pemimpin Nasida Adolf Hitler. Nah, menginginkan genosida, pemusnahan orang Semitis, khususnya halak Yahudi. Anggo gereja mayoritas halak Kristen tiki setuju do mendukung di kebijakan gerakan Nazi itu. Pembunuhan terhadap orang Yahudi. Dengan motto mereka Deutsch über alles, Jerman di atas segalanya. Menunjukkan kemuliaan orang Kristen, kehebatan orang Kristen, kesuksesan orang Kristen. Ditiki didukung halak Kristeni sasitongna. Didok nasida. Mereka mau menyatakan juga berhenti menjadi pengikut Kristus. Airang dihalong mau Kristus sih. Alay adong menang napiga halak Kristen. Dan godang. Alay piga-piga siyan nasida. Termasuk menang napiga. Teolog, pandita, tarsongon, Dr. Calbart, Dietrich Bonhoeffer, dohot akka teolog nasing, na berani menolak teologi kemuliaan dan berani menolak kejahatan struktural itu. Jala di pangiruna sida asa mulak ma Tuhan tani debata madok holan Kristus do si ihutonota ay ibana do si palua hita alani ikon uduk do hita tu pangajaran ni Tuhan Yesus ikut satia do hita Tuhatana pakorhon na memang luar biasa do kamang do tinang Dietrich Bonhoeffer ditakup di tahun 1947 dungi di penjaraon. Martangiang do ibana. Martangiang do akan makaholongi ibana. Martangiang do akka keluargana orang tuana akka sahabat ale-alena asa malua ibana. Jala berupaya asa malua ibana.
alay dang maluway wana. Garita he, di tahun 1944, pemerintah Nazi Jerman menghukum gantung Dietrich Bonhoeffer. Kecewa, gale, marsak gudang jolma. Jalahi tapi mabigi tung maniak hati-hati. Hira na disehat pusu-pusu. Alai nama saya, Ido na membangun kembali memulihkan gereja. Darah orang martir adalah ini gereja. Namasa tu si Dietrich Bonhoeffer menjadi awal pemulihan gereja. Marhite pangajarion, marhite akka bukuna. Terlumubi ma bukuna na tarbaritai nah folge. Discipleship manang di hata Indonesia didok mengikut Yesus. Diajarhon taringo Tuhan na fundamental hobar Tuhatan ni debata so natar surat di Evangelium Markus on taringo tu esensi ni na mangihuton Kristus ima macho daw diri manuhuk silang mangihuton Yesus ready marsitaonon ready manuhuk buwan na porat jalarade unang mabiar maka tidak kon hasitongan dohot habonaron ni debata. Iro na mengaruhi gudang pemikiran ni jolma termasuk gudang akan aposo ni debata di sadok portibion. Tindakan etis Dietrich Bonhoeffer bagaimana mengikut Yesus. Gudang manuaing jolma marsiajar buhado mangihutot Tuhan Yesus. Hobartu pangajarion ni Dietrich Bonhoeffer. Buhado mangihutot Tuhan Yesus. Hobartu pangajarion ni Martin Luther. Buhado mangihuton Tuhan Yesus. Hobartu pangajarion ni Apostol Paulus. Buhado mangihutot Tuhan Yesus. Mangihuton pangajarion ni Tuhan Yesus. Sarupa do sudi akamang do tinang madok. Macho ada diri, manuhuk silang, jala mangihuton Tuhan Yesus. Alani akamanang dot inang mertua mahita. Mertua mahita na tumangihon hata ni debata di bagas satikyon na paingotok kita taringot tu ajaran na fundamental. Karena itu selamat mengikut Yesus. Uduk mahita. Amang do tinang. Mula olo do hita. Majalo. Pajuon ni Tuhan Yesus. Lao mangihuton ibana. Macho adaho diri. Dohot manuhuk silang. Laho mangihuton ibana. Perkukuan ni Tuhan ido hita. Jalo hamuma. Auga na sahat Tuhamu. Jalaro mahamu. Marsiajar hamu tuaw. Ay nalabok duaw. Jala nasirek marroha. Donganan ni Tuhan ido hita. Laho mangihuton ibana. Amen martanyang mahita. Hupuji hupasangap hami huali Tuhan partingkan basa. Ala didongani hohame. Jala ditongani partikian na maul ala ni pandemi COVID-19. Doho ragam ni akasitaono di portibion. Di paimot Tuhami. Di pangajarion na fundamental taringot tu lapatan ni namang yuto Tuhan Yesus. Taringot tu harajaon ni debata. Doho taringot tu misi ni Yesus di portibion. Mesias na paluahon jolma manusia. Sia dosa dohot hamatian. Mauliate mali Tuhan nunga marsaringar. Pangajarion na situngi. Asa olo hami rade hami ali Tuhan. Majalo hadirion ni Tuhan Yesus. Harajaon na hinalomohon ni Tuhan Yesus. Huria na hinalomohon ni Tuhan Yesus. Marhite na olo hami uduk. Macuadaho diri. Manuhuk silang. Jala manghihutot Tuhan Yesus. Pargugoy mahami ali Tuhan. Marhite-hite todim to di perbadie. Mga huni tu bagasan rohanami. Jala pargugoy mahami.
gabe si ihuton Jesus na sitong posdorohanami. Gabe si ihuton Jesus na sitong sa lahut na tumangihon hatami. Ay hodo toktong madongani hami. Mula dong na marsahit, mula dong na terpapar COVID sa polusia, mula dong na mga dopi buwan na borat di bagasan parngulon na sida. Sahay homa ali Tuhan na pamalupon ho na mga lehon hiras ni roha, doho las ni roha na siyakoy. Paso-paso masalun na tumangihon hatam, jala di salun na gulmi ni ngulo nami, keluarga nami, ulaon nami, akaparsiajaran nami, dunganan mo hami tuktong. Marsanga maho di bagasan ngulo nami, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita huhut papung pilihan. Yesus Tuhanku di rumah Allah, asamani Tuhan takkan kuhiro aku imani Engkau. Sonang diho oh Tuhan Tugu oh Tuhan Tugu kuhiro aku imani sonang diho matoy godang lupadang lagi kanan so Jesus lope to happy sesa Jesus sude dosaki oh damero hati asirohana dia Tokto masih rohana dia Yesus Jesus sude dosaki oh damero hati. Nunga tabigi hatan itu hata Jesus madok nasa nagiot mangihut tonaw di suadahon madirina dituhuk masilang na tuibanay diihut ton maaw dito nga to nga ni sahit bolon si pangago na taadopin waingon say toktong matayihut ton tuhatay urupan na dohita mamulus hasusanon. Ali Tuhan, tung macay do silang na ape Tuhamin waingon, binahin ni sahit bolon si pangagoon. Alay manghuton ho, say idolas ni rohaku. Natarjo dohita manuhuk silang na ape tuhita. Ikon pausungusungot tadoi gano pari. Ay marhitei, say na lehonon ni debatado gogo dihita. Manuhuk si taunot tabi. Alani i tuhuk masilang na ape tuho.
Ale Tuhan, hago godo diau silangmi, jaga behaluao ni todikku do pakokokmi. Ai nanaeng paluahon hosana mangago hossado. Alai na aguan hosa alaniau dohot alani barita na ulii ido palua hossa. Atong tuhuk masilang ni tuhatai ihuton ma ibana. Jesus manjau, Jesus manjau, si palua manjau, borsan silang ihuton sai ihuton ku Jesus, sai ihuton ku Jesus, sai ihuton ku Jesus, ihuton Jesus Tuhaki. Tatangyakom ma piliata. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami masian na nilehon mi tuhami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasyak kami pilihanon. Patibulhon harajaon mu di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Salam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Salam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se samadosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutodim.
Horasma dihita saluna amang dohotinang Tuhat tatuktong namadongan hita jala sehat-sehat kita di masa pandemion.